I got the adults with me, amen. Así que los adultos están aquí conmigo. It is our will that ultimately makes the choice of whether we sin or obey God. Es nuestra voluntad la que últimamente toma la decisión si vamos a obedecer o no vamos a After obedecer a we lay Dios. aside every excuse Después que ponemos a un lado toda and excusa every reason that we can come up with, y toda razón o excusa que podamos tener, ultimately it is our will últimamente es nuestra voluntad that makes the decision whether we're going to obey God or disobey God. que toma la decisión si vamos a obedecer o desobedecer a It Dios. is our will that will choose either to yield to temptation or resist temptation. Es nuestra voluntad la que va a decidir si nos entregamos a la tentación o resistimos la And it tentación. will be our will that determines our moral destiny. Y va a ser nuestra voluntad que determine nuestro destino moral. It is our will that determines whether we will be holy or unholy in our character and conduct. Es nuestra voluntad la que determina si vamos a ser santos o no en nuestro carácter y nuestra conducta. It's the will of man. Es la voluntad del hombre. There's no question that we need conviction. No hay duda de que necesitamos convicción, We need commitment. necesitamos compromiso, We need perseverance. necesitamos perseverancia And we need discipline in our y lives necesitamos disciplina en nuestras vidas. if we are to live holy. Si vamos a vivir en If we are santidad, to live according to God's word, si vamos a vivir de acuerdo a la palabra de Dios, if we're going to live a holy si life, vamos a vivir una vida en santidad, we are going to need conviction. tenemos que tener We are convicciones, going to need commitment. vamos a necesitar el compromiso, We are going to need perseverance. vamos a necesitar la And we perseverancia are going to need discipline. y vamos a necesitar All of those disciplina. things are necessary Todas estas cosas son if we are necesarias to live holy lives. si vamos a vivir vidas en But santidad. ultimately, whether we live holy or not, Pero últimamente si vivimos en santidad o no, it comes down to our will. se trata o viene al último a We will nuestra either voluntad. will to live holy O queremos vivir or we en will santidad, will to disobey God. o vamos a querer desobedecer a It is Dios. the will of man. Es la voluntad del hombre. And so if it is the will of man that determines which way we live, Y si es la voluntad del hombre la que then determina en qué manera we need vivimos, to understand something about the will of man. debemos entender algo acerca de la What voluntad del hombre. causes our will to go one direction or another? ¿Qué causa que nuestra voluntad vaya en una dirección What u otra? causes the human will to make the choices that it makes? ¿Qué causa que nuestra voluntad tome las decisiones que toma? And how do we bring our human will into submission to God's will ¿Y cómo sometemos nuestra voluntad a la voluntad de Dios? on a practical and a daily basis? En una manera práctica y diaria. We need to understand how our will functions. Debemos entender cómo funciona nuestra And voluntad. if we're to understand how our will Y functions, si vamos a entender cómo funciona nuestra we need voluntad, to look back on a few lessons that I taught several weeks ago. debemos repasar algunas lecciones que explicamos unas semanas When atrás. the Bible uses the word heart, Cuando la Biblia utiliza la palabra it corazón, generally uses the word heart to denote all of the faculties of the human soul. generalmente utiliza la palabra corazón para denotar todas las facultades del As alma they humana. work to do good or they work to do evil. Así si vaya a ser bien o si vaya a ser el mal. When we're talking about the heart of a man, Cuando hablamos del corazón de un hombre, we're talking about our emotions, estamos hablando de nuestras emociones, our conscience, nuestra conciencia and ultimately our will. y últimamente nuestra All of those voluntad. things make up the soul of a man. Todas estas cosas conforman See, el alma de un when hombre. God created man, Cuando Dios creó al hombre, He gave man a human soul. Él le dio un alma. And that soul that God created is where our mind and our emotions and our conscience and our will operate. Y en esa alma que Dios dio al hombre es donde nuestra mente, nuestras emociones, nuestra conciencia y nuestra voluntad operan. Everything flows from the soul of man. Todo fluye del alma del hombre. Look at Genesis 2 and 7 for just a moment. Veamos Génesis 2:7 por un momento. Genesis 2 and 7. Génesis 2:7. It says, "And the Lord God formed man of the dust of the ground, breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." Entonces Jehová Dios formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida,
y fue el hombre un ser viviente. When God created man, Cuando Dios creó al hombre, He gave man a soul that was perfect and free from any corruption. Él le dio al hombre un alma que era perfecta y sin When ninguna God corrupción. created man Cuando Dios creó al out hombre of the dust of the earth, del polvo de la tierra and He breathed into the nostrils of man the breath of y life, sopló en su nariz el aliento de vida, man became a soul. el hombre vino a ser un alma. And that soul was perfect. Y esa alma era It perfecta. was free of any corruption. Estaba libre de cualquier corrupción. It was like God. Era como Dios. But because of man's disobedience, Pero a causa de la desobediencia del hombre, because of Adam's fall in the garden, a causa de la caída de Adán en el jardín, the soul of humanity became corrupted, el alma de la humanidad vino a ser corrupta and the eyes of man became darkened. y los ojos del hombre se That is the oscurecieron. condition that every man or woman are in presently. Esa es la condición en la que cada dama y cada varón If está they have not been presentemente. born again of the water and of the Spirit, Si no han nacido de nuevo del agua y del espíritu, their soul has been corrupted because of sin. su alma está corrupta a causa del And pecado. all of the faculties of the human soul Y todas las facultades del alma humana are darkened because of sin. están entenebrecidos a causa del Look at pecado. Ephesians 4:18 for just a moment. Veamos Efesios 4:18. Paul is writing to the church at Ephesus, Pablo está escribiendo a la iglesia en Éfeso. and he says, having their understanding darkened, being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart. Teniendo el entendimiento entenebrecido, ajenos de la vida de Dios por la ignorancia que en ellos hay, por la dureza de su corazón. Because of sin, A causa del pecado, man's desires, los deseos del hombre, man's emotions, las emociones del hombre, man's conscience, la conciencia del hombre and man's will y la voluntad del has hombre been darkened because of sin. han sido entenebrecidos a In other causa del words, pecado. from the moment sin entered into the soul of man, En otras palabras, desde el momento que el pecado entró en el alma the del soul hombre, of man became perverted. el alma del hombre ha sido It pervertida, became darkened. se ha When oscurecido. God created man, Cuando Dios creó al hombre and man became a living soul, y el hombre vino a ser un ser viviente, that soul was perfect. esa alma era That perfecta, soul was sinless. esa alma no tenía That pecado, soul was like God. era como Dios. But when sin entered into humanity Pero cuando el pecado entró en la humanidad through the disobedience of Adam, por medio de la desobediencia the de Adán, soul of man became darkened. el alma del hombre se Therefore, oscureció. the conscience of man, Por eso la conciencia the del hombre, emotions of man, las emociones del hombre, the heart of man, el corazón del the hombre, will of man, la voluntad del it hombre, all became darkened. todo se oscureció. For all have sinned Porque todos han pecado and come short of the glory y han of sido God. destituidos Is de what la the gloria de scripture Dios. teaches Es lo que us. dice la escritura. That is why Jesus came. Por eso Jesucristo vino. That is why he gave his life at Calvary. Por eso entregó su vida en el That Calvario. is why he shed his blood, Por eso derramó su sangre. so that man's soul could be redeemed. Para que el alma del hombre pueda It ser is through the redimida. blood of Jesus Es por Christ. la sangre de It is Jesucristo. through the new birth Es experience. por la experiencia del When nuevo a man nacimiento. is born again, Cuando un hombre nace de nuevo, his soul is become alive, su alma viene a ser and luz his nuevamente. affections have become redirected, Sus afecciones son and redirigidas his will has become subdued. y su voluntad ha sido Through the power sometida of the Holy Spirit, por el poder del Espíritu the will Santo. of God La voluntad de Dios can now take dominion over the will of man. ahora puede tomar, la voluntad de Dios puede tomar And the dominio soul sobre la that has voluntad del hombre. been born again Y el alma que ha nacido de nuevo has the capacity tiene la to capacidad do the will of God. de hacer la voluntad It de has Dios. the capacity Tiene la capacidad to live a holy de life. vivir una vida en santidad. Thank God for the blood. Gracias a Dios por su sangre. Thank God for the blood. Gracias a Dios por su sangre. That is why the Bible calls the new birth experience being born again.
Por eso la Biblia llama a la experiencia de nacer de nuevo el nacer Because we nuevamente. were literally dead in trespass and sin. Porque literalmente estábamos muertos en el pecado. Although we were alive physically, Aunque estábamos vivos físicamente, our soul was darkened, nuestra alma estaba oscurecida, separated from God, separada de Dios. had no capacity to do the will of No God. tenía capacidad de hacer la voluntad But de when Dios. God saved you, Pero cuando Dios te when He salvó, filled you with His Spirit, cuando Él te llenó con su your espíritu, soul became alive. tu vida, tu alma It viene a now vivir has the nuevamente. capacity Y ahora tiene la to capacidad do the will of God. de hacer la voluntad de Dios. But it does not happen overnight. Pero esto no sucede de la noche a la It mañana. is a process. Es un proceso. And that process is called Y sanctification. ese proceso es llamado It's when we santificación. begin to exchange our ways for God's Es cuando ways. empezamos a cambiar nuestras maneras de hacer las cosas por las Our maneras de thoughts Dios. for His Nuestros thoughts. pensamientos con sus pensamientos. As we walk through the process of sanctification, Mientras andamos en el proceso de la God's santificación, will becomes supreme in our life, la voluntad de Dios viene a ser suprema en nuestras and vidas. our will is subdued, Y nuestra voluntad es because sometida. now greater is He that is within us Porque mayor es aquel que está en than nosotros he that is in the que el world. que está en el mundo. Through the influence of the Holy Spirit Con la llenura del Espíritu Santo operating in our lives, operando en nuestras vidas, our thoughts change, nuestros pensamientos our cambian, desires change, nuestros deseos cambian, our emotions change, nuestras emociones cambian, our consciousness changes, nuestra conciencia cambia and our will y changes, nuestra voluntad and it también aligns cambia itself with the Word of y God. se alinea con la palabra de Dios. But it is a process. Pero es un proceso, It takes time. toma tiempo, It doesn't happen overnight. no sucede de la noche a la mañana. And that process requires something from you. Y ese proceso requiere algo de ti. If you were born again, Si eres nacido de you nuevo, have the capacity tienes la capacidad to live a holy life. de vivir una vida en santidad. There is nothing in this world No hay nada en este mundo that has greater strength in your life que tenga más fortaleza que tu vida, than the Spirit of God. que el Espíritu de Dios. You have the ability Tú tienes la habilidad to live righteous. de vivir en You justicia. have the Tú ability tienes la habilidad to live holy. de vivir en You have santidad. the ability Tienes la habilidad to live according to God's word. de vivir de acuerdo a la But palabra it de all Dios. depends on what you yield yourself to. Pero todo depende a qué te entregues. Go with me to Romans 12, 1 and 2 for just a moment. Vayamos a Romanos 12, versículos 1 y 2. We're por going to un go momento. through several portions of scripture here. Vamos a leer algunos versículos de la Escritura. But let's begin in Romans 12, verses 1 and 2. Empecemos en Romanos 12, versículos 1 y 2. Very familiar portion of scripture. Una porción muy familiar de la Escritura. It says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Así que, hermanos, os ruego por las misericordias de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Now go to Colossians chapter 3 and verse 1. Vayamos a Colosenses capítulo 3, versículo 1. Colossians chapter 3 and verse 1. Colosenses capítulo 3, versículo 1. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Si pues habéis resucitado con Cristo, buscad las cosas de arriba, donde está Cristo sentado a la diestra de Dios. Now look at James
4 and 7. Ahora veamos Santiago 4:7. James 4 and 7. Santiago 4:7. Therefore submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Someteos pues a Dios, resistid al diablo y huirá de vosotros. In these three different portions of Scripture, En estas tres porciones de la Escritura we are instructed by both the Apostle Paul and the Apostle James se nos instruye por el apóstol Pablo y el apóstol that there Santiago are some things you and I must do. que hay algunas cosas que usted y yo debemos hacer. Paul said that we are to renew our minds Pablo dice que debemos renovar nuestro and that entendimiento we are to set our affection on things above. y que debemos buscar las cosas de arriba. James tells us Santiago nos dice that we are to submit our will to God. que debemos someter nuestra voluntad It a is Dios. something that we are commanded to do. Es algo que se nos manda a We hacer. have the responsibility Nosotros tenemos la to responsabilidad renew our minds. de renovar nuestras mentes. We have the responsibility Tenemos la responsabilidad to set our affection on things de above. buscar las cosas de arriba. And we have the Y responsibility tenemos la responsabilidad to resist the devil. de resistir al Now, diablo. God would not ask you to do anything that you do not have the capacity to do. Dios no le va a pedir que haga algo que usted no tenga la capacidad de hacer. Why would God ask you to do something? ¿Por qué Dios le pediría que Why hiciera would algo? God command you to do something ¿Por qué Dios te ordenaría que if you hagas do not algo have the ability to do it? si no tienes la habilidad de hacerlo? The answer is He would not. La respuesta es no lo haría. You did not have the ability Tú no tenías la habilidad when you were lost. cuando estabas perdido. When you were lost, Cuando estabas you perdido, had no power. no tenías You poder, had no ability. no tenías habilidad. You were led by your passions. Eras guiados por You tus were pasiones. led by sin. Eras guiados por Your el pecado. emotions controlled you. Tus emociones te Your controlaban. desires controlled Tus you. deseos te But controlaban. when you gave your life to Pero God cuando entregaste tu vida a and you Dios were born y again, naciste de nuevo, your spirit, your soul became alive. tu espíritu, tu alma vino a And ser now vida. you have the ability Y ahora tienes la habilidad to renew your mind. de renovar tu You have entendimiento. the ability Tienes la habilidad to set your affection on de things buscar above. las cosas de arriba. And you have the Y ability tienes la habilidad to resist the de devil. resistir al diablo. That's your responsibility. Esa es tu responsabilidad. And God will not do for you Y Dios no va a hacer por ti what He has commanded you to do. lo que Él te ha mandado a ti a hacer. God has commanded you Dios te ha mandado to renew your mind. a renovar tu God has entendimiento. commanded Dios you te ha mandado to set your affection on things a buscar above. las cosas de arriba. And God has Y commanded you Dios te ha mandado to resist the devil. a resistir al diablo. If you say, I can't do that, Y si dices no puedo I hacer don't eso, have the ability, no tengo la habilidad, then you are not born again. entonces no has nacido de nuevo. That's just a fact. Es un hecho. If you are born again, Si eres nacido if de nuevo Christ is in y you, Cristo está en ti, you have the ability tienes la habilidad to renew your mind. de renovar tu You have entendimiento. the Tú ability tienes la to habilidad set your affection on de things buscar las above. cosas de You arriba. have the ability Tienes la to habilidad resist the de devil, resistir al but you diablo. have to exercise Pero that tienes que ability. ejercitar esto. Can I get a witness in God's Alguien house? puede decir amén. My wife, I've used this example so many times, but Yo he utilizado este ejemplo muchas veces. my father was a math teacher before he became a banker. Mi padre era un maestro de matemáticas And antes so que se convirtiera math was en a financista. subject that was very easy for my father, La matemática era algo muy fácil para él, especially the complicated math, like especialmente esa matemática más complicada, algebra el álgebra and all of that higher level math. y todas esas matemáticas de alto He nivel. understood it very easily. Él la entendía fácilmente.
Well, when I was in middle school Cuando estaba en la escuela and I media began to take those courses, y empecé a tomar esas clases, it was a challenge for me. fue un reto para mí. How many know what I'm talking about? ¿Cuántos saben de lo que hablo? Right? Addition and subtraction, La suma y la resta, multiplication and division, la multiplicación y la división, fractions and percentages. las fracciones, los I porcentajes. understood all of that. Yo los entendía But when we fácilmente. started getting into Cuando algebra, empezamos a entrar en álgebra, it was a little bit more challenging for me. era algo más retador para And mí. so my grades were coming down. Así que mis calificaciones empezaron a And my bajar. dad would try to help me. Y mi papá trataba de And I ayudarme. said, Dad, I just can't do Y it. él me decía, no lo puedo hacer. Yo le decía, I no lo just puedo can't do hacer. it. No lo puedo hacer. And I will never forget what my dad said to Y me. nunca se me olvida lo que How él me many dijo. remember certain things that your parents say to ¿Cuántos you? recuerdan algunas cosas que sus padres le decían? He said, son, are you mentally retarded? Me dijo, hijo, ¿eres retardado mental? I said, no, sir. Dije, no. He said, has some doctor diagnosed you with some mental disorder? ¿Algún doctor te diagnosticó con alguna enfermedad mental? I said, no, sir. Le dije, no, He señor. said, then you can learn Entonces this. lo puedes hacer. He said, you may have to study. Dice, puede que tengas que estudiar, You may have to study. puede que tengas que estudiar, You may have to practice. puedes que tengas que But you practicar, can do it. pero puedes What am I hacerlo. trying to tell you? Lo que les trato de You decir can live a holy es que life. usted puede vivir una vida You en can santidad. live a life pleasing to God. Usted puede vivir una vida que I agrade mean, a Dios. if you're born again, Si eres nacido de greater nuevo, is He that is in you mayor es aquel que than está he en that ti is in this que el que world. está en el mundo. You have the Tú capacity tienes la capacidad to renew your mind. de renovar tu You mente. have the Tú capacity tienes la to capacidad set your affection on de things buscar las above. cosas de You arriba. have the Tú capacity tienes la to capacidad resist the devil. de resistir al diablo, But you got to do it. pero tienes que hacerlo. Problem is we want everything easy. El problema es que lo queremos todo fácil. You say, Pastor, it's hard to live for God. Dices, pastor, es difícil vivir para I Dios. said, okay, how many hours did you spend in the Word this week? ¿Cuántas horas pasaste en la palabra de Dios esta semana? Well, I haven't had time. No he tenido tiempo. How many hours were you on Netflix? ¿Cuántas horas pasaste en Netflix, Facebook, Facebook, Instagram, Instagram, WhatsApp, TikTok, television, la televisión? novelas también, hermana. Yo no me gustan novelas, though. But honestly, Pero honestamente, let me just ask you. déjeme preguntarle Since algo. Monday morning, Desde Monday el morning, lunes en la mañana. You want me to go in Spanish? No, I'm Yes, just yes, kidding. please. How many hours ¿Cuántas horas have you spent on social media, han pasado en las redes Television. sociales, televisión? how many hours have you spent in the Word of God? ¿Cuántas horas han pasado en la palabra de Dios? God help us. Dios nos ayude. God help us. Dios nos ayude. The early church La iglesia temprana considered the Word of God consideraban la palabra de Dios more important than food. más importante que la Now comida. hear me. Escuchen, They considered the Word of God ellos consideraban la palabra de Dios to be more important to their el life ser más importante que su vida, than food. que la comida. They would rather go without food Ellos preferían no comer than with the Word of God. que pasarla sin la palabra de Dios. Now let me hang on. How many of you have ate a meal today? ¿Cuántos comieron al menos una comida hoy? Yeah. All right, that's right. Probably 2, Probablemente 2, maybe 3. quizás 3. There's nothing wrong with that. Thank No hay God nada for malo en food. ello. Gracias a Dios por la comida. But how much time have you spent in God's Word today? Pero ¿cuánto tiempo has pasado en la palabra de Dios?
much time have you prayed today? ¿Cuánto tiempo has orado hoy? So you have the capacity Tú tienes la capacidad to live for God, de vivir para Dios, but you have to choose. pero tienes que decidir. God's not going to do for you Dios no va a hacer por ti what He has given you the capacity to do. lo que Él te ha dado la capacidad que tú hagas. The Holy Spirit will give us strength. El Espíritu Santo te va a dar la fortaleza. The Holy Spirit will give us wisdom and direction. El Espíritu Santo te va a dar sabiduría y dirección. The Holy Spirit will give us El encouragement. Espíritu Santo te va a dar ánimo. But we have to renew our minds, Pero debemos renovar nuestro entendimiento. set our affections on things above, Buscar las cosas de arriba and resist the devil. y resistir al diablo. And if there is no effort on your part, Y si no hay esfuerzo en tu parte, then it's impossible to live holy. entonces es imposible vivir en santidad. Just think about that. Piensa en ello. See, when God originally created man, Cuando Dios creó al hombre, man's reasoning, el razonamiento del hombre, man's emotions, las emociones del hombre, the consciousness of man, la conciencia del hombre, the will of man, la voluntad del hombre, it was in perfect harmony with estaban God. en perfecta armonía. That's why Adam could walk with God. Por eso Adán podía caminar con In the Dios. cool of the garden, En el jardín del Edén, Adam walked with God. él caminaba Because con the Dios. soul of Adam Porque el alma de was Adán in perfect harmony with God. estaba en perfecta armonía con Dios. And Adam's reasoning Y el razonamiento de Adán led him to understand the will of God. lo llevaba a entender la voluntad de Dios. And the will of Adam Y la voluntad de Adán consented to do God's will. consentía con la voluntad And de the Dios. emotions of Y Adam la emoción de Adán delighted in doing the will of God. se deleitaba en la palabra de Because Dios. he was walking in harmony with Porque God. caminaban, andaban en armonía. But when sin entered into Adam's life, Pero cuando el pecado entró en la vida de Adán, all of these factors, his will, todos estos factores, su his voluntad, emotions, sus emociones, his consciousness, su conciencia, his reasoning, su razonamiento, they became separated from God. empezaron a separarse de Dios. And what was once operating in Y harmony lo que una vez operaba en armonía, started working against each other. empezó a trabajar en contra de ellos And mismos. think about it. Piensen esto. How often do your emotions ¿Cuántas veces sus emociones override your reasoning? van más allá que su razón? Think about it. Piensen en ello. You know it's wrong. Usted sabe que está Your mal. reasoning says that's wrong. Tu razonamiento te dice eso But está your mal. emotions is saying, Pero tus emociones dicen, but I want it. yo lo quiero. And then your emotions Entonces tus emociones have greater power than your own will. tienen más poder que tu propia voluntad. I'm speaking to someone here. Estoy hablando con alguien aquí. See, because of sin, A causa del pecado, the will of man has become rebellious. la voluntad del hombre ha sido rebelde. And the will of man has become stubborn. Y la voluntad del hombre ha sido And it necia. does not consent to the word of God. Y no consiente con la palabra de And Dios. our emotions Y nuestras emociones begin to control our reasoning empiezan a controlar nuestro until we razonamiento are led by our emotions. hasta que somos guiados por nuestras emociones. That's where so many of us are today. Y ahí es donde muchos de nosotros estamos hoy. That's why people says follow your heart. That's bad advice. Por eso cuando las personas dicen sigue tu corazón, es una muy mala idea. Don't follow your heart. No siga su corazón. Your heart is deceitfully wicked. Tu corazón es engañoso y That's what malo. the Bible says. Eso es lo que dice la Biblia. You got to be able to understand Tienes que poder entender how your mind, como tu mente, how your reasoning, como tu razón,
how your como tus emotions emociones, all work together todas trabajan juntas to either do God's will para hacer la voluntad de or Dios to not do God's o will. para no hacer la voluntad de Dios. That's why James says we are to submit to God, Por eso Santiago dice, someteos pues and a we are Dios to resist the devil, y resistid al diablo and then he will flee from y you. huirá de vosotros. You have to resist. Tienes que resistir. In other words, you have to have strength En otras palabras, tienes que tener fortaleza that is stronger than your que emotions. sea más fuerte que tus emociones. It was Solomon who said in Proverbs 4:23, Fue Salomón que dijo en Proverbios he 4:23, says, keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. It's just, I want to see what, I want to use an example, but I'm trying to remember where it is. Let's go back to the Garden of Eden for just a moment Vayamos de vuelta al jardín del Edén por un momento. and think about Eve. Piense en Eva. The devil appealed both to her reasoning and then her emotions El diablo apeló a su razón y a sus emociones when he was trying to tempt her. cuando él trataba de tentarla. He appealed to her reasoning. Él apeló a su razonamiento. He was trying to confuse her. Él estaba tratando de confundirla. That's why we have to guard our minds. Por eso debemos cuidar nuestras mentes. See, what Satan did in the Garden of Eden is this. Lo que Satanás hizo en el jardín del Edén fue esto. Satan began to attack the integrity of God, Él empezó a atacar la integridad de Dios but he did it through temptation and desire. y lo hizo por medio de las tentaciones y el deseo. Eve had saw the tree, Eva vio el árbol and she saw that it was good for food. y ella vio que era bueno. It was para la comida. delightful to her eyes, Era algo que se deleitaba en sus and it was ojos. desirable for making one wise. Era algo que deseaba. But Satan attacked Eve's reasoning Pero Satanás atacó el razonamiento de Eva by using her emotions, utilizando sus emociones. and he got her to sin. Y él pudo hacer que ella And pecara. that's how Satan gets us all the time. Así es como Satanás nos hace todo el tiempo. That is why it is imperative Por eso es muy importante that you flood your mind with the Word of que God. llenes tu mente con la palabra de Dios. For the Word of God is quick, Porque la palabra de Dios es it rápida, is powerful, es poderosa, it is sharper than any two-edged sword. tiene más filo que una espada de dos The Word filos. gives you the ability. Te da la habilidad. The Word gives you the La palabra ability te da la habilidad to overcome all de temptation. vencer toda tentación. Go to Psalm 119 and 9 for just a Vayamos a moment. Salmo 119, versículo 9. Psalm 119 and 9. Salmo 119, versículo 9. King David said this: El rey David dijo esto. how can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. ¿Con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. Think about what he's saying. Piensa en lo que está diciendo. How can a man keep his life pure? ¿Cómo puede una persona mantener su vida pura? How can a man guard his heart? ¿Cómo puede alguien cuidar su corazón? How can a man make sure that his way is pure? ¿Cómo puede alguien asegurarse que sus caminos sean puros? And David answers his own question Y David responde su propia by pregunta saying, by taking heed to the word of God. diciendo con guardar tu What palabra. will guard your heart Lo que va a cuidar tu corazón is the word of God. es la palabra de Dios. The word of God. La palabra de Dios. The word of God. La palabra de Dios. That's why David said it is a lamp unto his feet Por eso David dice que es una lámpara a sus and it is pies. a light unto his path. Es una luz en su camino. The word of God. La palabra de Dios. See, when you read the word of God, Cuando lees la palabra de Dios. when you study the word of God, Cuando estudias la palabra when de you Dios. meditate on God's word, Cuando meditas en la palabra it de Dios. speaks to your reasoning. Habla a tu razonamiento.
It bypasses your emotions va más allá que tus and it emociones speaks directly to your reasoning. y habla directamente a tu razonamiento. It keeps clarity. Mantiene la claridad. See, your emotions will often lead you in places you don't want to go. Tus emociones normalmente te llevan a lugares que tú no quieres ir. Your emotions will get you in trouble. Tus emociones te van a causar problemas, But it's your reasoning pero es tu razonamiento that will keep your feet stayed straight. que te mantiene en derecho. And as you study the Word of Y God, mientras estudias la palabra de Dios, as you meditate on God's Word, mientras meditas en la as you palabra de Dios, memorize God's Word, mientras memorizas la it palabra de speaks to the Dios, reasoning of a man. esto habla al razonamiento de un hombre. See, when Satan came to tempt Jesus, Cuando Satanás vino a tentar a he Jesús, tried to appeal to the emotions of Jesus. él trató de apelar las emociones de But Jesús. Jesus used the Word of God. Pero Jesucristo utilizó la palabra de Jesus Dios. said, it is written. Dijo, está escrito. It is written. Escrito está. It is written. Escrito está. It is written. Escrito When está. you have the Word of God in Cuando your tienes la heart, palabra de Dios en tu whenever corazón, temptation cuando comes, venga la you tentación, just speak the Word of tú God. simplemente clama la palabra de Dios. What good is your Bible? ¿De qué te sirve la Biblia? What good is your Bible ¿De qué te sirve la Biblia if you don't know it? si no la conoces? Growing up in the South, Creciendo ahí en el sur, we were hunters. éramos My cazadores. father liked to hunt, and A mi padre le gustaba so, cazar. as a child, we would go hunting. Desde niño íbamos a cazar. And one of the first things when Dad introduced me to a hunting rifle, La primera cosa que mi papá me enseñó cuando me presentó un rifle de cacería, he taught me everything about the rifle. él me enseñó todo acerca del rifle. He taught me how to check whether it was loaded or not. Él me enseñó a revisar si estaba cargado o no. He taught me how to handle it Él me enseñó a manejarlo, because he said this has the capacity porque él dice esto tenía la to capacidad do good. de hacer el bien It also has the y capacity también tiene la capacidad to do bad, de hacer el mal. right? Amén. So he taught me how to handle it. Así que él me enseñó a manejarla. But then he said, son, no matter how good the weapon is, Pero él dice, no importa lo bueno que sea el arma, if it doesn't have a bullet in it, si no tiene una bala dentro, it's useless. no tiene valor. What good is a Christian ¿Qué tan bueno es un cristiano if he doesn't have the Word of God si in no him? tiene la palabra de Dios dentro? The Word of God La palabra de Dios is your weapon. es tu arma. The Word of La God palabra de Dios is your weapon. es tu arma. And when you speak the Y Word of cuando God, hablas de it's la like palabra de firing Dios, that gun. es como disparar Because un when you arma. speak the Word of Cuando God, declaras la all palabra de hell Dios, has to move. todo el infierno se tiene Because que in the mover. beginning Porque en el was principio the Word, era el and the verbo, Word was with God, y el verbo era con Dios. and the Word was Y el God. verbo era When you Dios. speak the Word, Cuando declaras la you are palabra, speaking under the authority of the Holy estás Ghost. hablando bajo la When you autoridad del speak Espíritu the Santo. word, Cuando declaras la Hell palabra, has to listen el infierno because there's tiene que power escuchar. in the Word. Porque hay poder en la palabra. That's why one of the greatest tools of the enemy is distraction. Por eso una de las mayores armas del enemigo es la distracción. Distraction. La distracción. How many times have you wanted to sit down and study the Word of God, but you got distracted? ¿Cuántas veces has querido sentarte a estudiar la palabra de Dios y algo te distrajo? You got distracted. Algo te distrajo. The kids started screaming. Los niños empezaron a gritar. The phone rang. El teléfono sonó. Your novella came on. La novela empezó. Distractions. Distracciones. Distractions. Las distracciones. Here's what I want you to do. Esto es lo que quiero que hagas. Don't eat any food No coma ninguna comida until you've read 3 chapters. hasta que lea 3 capítulos de la palabra de Dios.
Make a point. Hágalo un hábito. Before you put physical food in your body, Antes que pongas comida física en tu cuerpo. because I know one thing, you won't forget to eat. Porque yo sé algo que a usted no se le va a olvidar comer. I can look and tell most of you haven't forgotten to eat, Yo puedo ver que a muchos no se les olvida comer. right? Say, well, I don't have my Bible with me. You have your phone, No tengo mi Biblia conmigo. ¿Tienes tu teléfono? right? You have to put the Word of God in your life. Tienes que poner la palabra de Dios en tu David vida. guarded his heart through the Word of God, David cuidó su corazón por medio de la and palabra we de guard Dios. our hearts. Y nosotros cuidamos through the nuestros Word of God. corazones con la palabra de Dios. I keep going back and forth in my notes. Have you noticed that? Yes. Yeah, I'm just going in different order here because I'm trying Estoy to yendo follow en the un will orden of God. diferente porque estoy tratando de seguir la voluntad de Dios. Let me just try to bring this down to a close. Déjenme tratar de terminar esto. We have a responsibility. Tenemos la responsabilidad. Now, I'm going to say this from the very beginning. Voy a decir esto desde el principio. Salvation La is a salvación gift from God. es un regalo de Dios. You can't earn salvation. No puedes ganarte la You cannot salvación. work to achieve salvation. No puedes trabajar para obtener la The salvación. Apostle Paul made it clear to the Ephesians El apóstol Pablo lo dijo muy claro a los when he said, efesios. for by grace Dijo, por gracia are you saved sois salvos. through faith, Por medio de la fe, and that not of yourself. no de It ustedes. is the gift of God. Es un regalo de So Dios. we understand Así que entendemos salvation is a gift of que God. la salvación es un regalo You don't de have Dios. enough money to buy No it. tenemos el suficiente dinero You para cannot comprarlo. work hard enough to earn No it. podemos trabajar lo suficiente para Okay? ganarlo. So we understand that. Así que entendemos esto. But now that you're born again, Pero ahora que naciste de nuevo, now you're a child of God. ahora eres un hijo de Dios. You have been translated from the kingdom of darkness to the kingdom of light. Has sido transferido del reino de la oscuridad You al are reino no de la longer a luz. citizen of hell, you're now a citizen Ya of no heaven. eres ciudadano del infierno, ahora eres ciudadano de los cielos. You no longer live in darkness. Ya no vives en la You now oscuridad, live in the light. ahora vives en la luz. You have a responsibility. Tú tienes la responsabilidad And that responsibility y con esa is to live responsabilidad, a holy life. esa responsabilidad es vivir una vida en You santidad. have the Tú responsibility. tienes la You responsabilidad. have to renew your mind. Tienes que renovar tu You have to mente. set your affection on things Tienes above. que buscar las cosas de You arriba. have to resist the devil. Tienes que resistir al diablo. You have to do it. Tú tienes que hacerlo. And if you don't, Y si no lo haces, you're going to struggle your entire life. vas a batallar toda la vida. You will just struggle. Simplemente vas a batallar. Your emotions will continue to lead you, Tus emociones van a continuar guiándote. and your will always choose to disobey God. Y tu voluntad siempre va a escoger el Because desobedecer your a Dios. flesh wants what the flesh wants. Porque la carne quiere lo que siempre quiere. God works in us Dios trabaja en nosotros to will and to do according to his purpose. para hacerlo de acuerdo a su propósito. But we are told expressly by the Apostle Paul Pero se nos dice expresamente por el that apóstol we are to Pablo work out our own salvation. que debemos ejercitar nuestra In other salvación. words, it is something that we do. En otras palabras, hay algo que debemos hacer. It is our responsibility Es nuestra responsabilidad to live what God has declared us to be. vivir lo que Dios ha declarado que somos. Because ultimately, when we get to heaven, Porque últimamente cuando lleguemos al cielo, we all want to hear God say, well done, todos queremos escuchar a Dios decir bien hecho, well done, bien hecho, well done. bien hecho. Praise team can come, Aaron. Y'all can get ready. 30 years of doing this. 38 años haciendo esto. One of the challenging things is being a pastor Uno de los retos de ser un pastor is you have to battle your own life es que tienes que batallar en tu propia vida, while you're trying to help others. lo que estás tratando de ayudar a otros. We are all a work in progress. Todos somos una obra en proceso.
me say again, we are all a work in progress. Todos somos una obra en proceso. But one of the most frustrating things, Pero una de las cosas más frustrantes, now that I'm a parent, I remember how frustrated my parents were with me. ahora que soy un padre, recuerdo los frustrados que estaban mis padres conmigo. Because if you looked at my grades in high school, Porque si ves mis calificaciones en la escuela, they were pretty poor. estaban muy bajas. And it didn't help that you had a sister who was a straight A student. Y no me ayudaba porque mi hermana era una estudiante perfecta. But my dad would always say, Pero mi papá siempre me you're more decía, intelligent than your sister. eres más inteligente que tu hermana. You have a higher IQ than your sister. Tienes más inteligencia que tu hermana. He says, but you're lazy. Pero eres perezoso. The reason some of you can't live for God La razón por la que algunos de ustedes no pueden vivir para Dios is you're lazy. es porque son perezosos. You're just lazy. Somos perezosos. You want God to do everything. Queremos que Dios haga todo. You sit there every Sunday and say, Dame. Te sientas ahí cada domingo y le dices al Señor, lléname, No, not Janame. dame. Give me. I wish they would say Janame. Espero que digan lléname. It's kind of like sitting at a movie. I'm ready to be entertained, God. Es como sentarse ahí en el teatro, estoy listo para ser entretenido. And you know the reason we gather? ¿Y sabes la razón por las que nos reunimos? It's really not for you. No es por ti, It's for Him. es para Él. When we gather together in the house of the Cuando Lord, nos reunimos en la casa del Señor, it is so that corporately es para que we corporalmente can magnify the King of Kings and the Lord podamos of Lords. magnificar al Rey de That we Reyes, can Señor de exalt the Señores. name of Jesus. Podemos exaltar el nombre de Jesús. And by lifting up the name of Y Jesus, exaltando el nombre de the Jesús, Spirit of God comes down. el Espíritu del Señor And when the baja. Spirit of God comes Y down, cuando el Espíritu del Señor that's viene, when miracles happen. ahí cuando los That's when milagros healing suceden. takes place. Ahí es cuando la That's when sanidad salvation sucede. takes Ahí place. es cuando la That's when salvación llega. miracles are Ahí performed. es cuando los milagros suceden. But the problem is, El problema es so many of us come to church que muchos de nosotros venimos a la iglesia and we have been fasting for weeks from the Word of God. y hemos estado ayunando por semanas en la palabra de Dios. And so we come empty. Así que venimos vacíos. We come with nothing to give. Venimos con nada para entregar. That's why we come expecting to get. Por eso venimos esperando tener algo. Entertain me, Pastor. Entreténme, pastor. Entertain me, singers. Entreténganme, cantantes. This isn't a novella. Este no es una novela. Get in the Word of God. Entra en la palabra de You Dios. want to know what God expects? ¿Quieres saber lo que Dios espera? Get in His Word. Entra en su palabra. You want to know what God expects? ¿Quieres saber lo que Dios espera? Pray. Ora. You want to know what God ¿Quieres expects? saber lo que Dios espera? Fast. Ayuna. Get a hold of God. Agárrate de Let His Dios. Spirit talk to you. Que su espíritu te hable. It'll change your life. Va a cambiar tu And vida. you'll start living differently. Y vas a empezar a vivir Because diferente. greater is He Porque mayor that es is aquel in you que está en ti than he that is que in el que this está world. en el Stand to your mundo. feet all across this Pónganse de pie. Father, in Jesus' Padre, en name, el nombre de Jesús, we are hungry for you, tenemos hambre de ti. desperate for a touch of God, Desesperados por un toque tuyo.
desperate to hear your voice, desesperados por escuchar tu desperate voz, to know your will. desesperados por conocer God, tu I pray you voluntad. speak to our hearts Habla a tonight. nuestros corazones, Renew our minds. renueva nuestras mentes, Help our affections to be set on things above. ayúdanos a buscar las cosas de Help arriba, us to resist the devil ayúdanos a resistir al because we diablo, desire to please you. porque deseamos agradar In Jesus' en el name. nombre de I Jesús. open this altar. Yo abro este I altar, invite you to come right now. les invito a que vengan a este altar, Come right now. vengan todos al altar, Just step out from where you are and come. solo salga de donde esté y venga al We need to altar. talk to God. Necesitamos hablar con Dios, We need to spend a few moments with God. necesitamos pasar unos momentos